Helo pawb, Sam Young ydw i, swyddog polisi ac ymgyrchoedd yn Age Cymru. Mae'r sesiwn hyfforddi hwn yn canolbwyntio ar sut i wneud yn siŵr bod gyfalwyr hŷn yn rhan o broses o ryddhau cleifion o'r ysbyty. Ariannir y gwaith fel rhan o prosiect gyfalwyr hŷn 2024 i 2025 gan Llywodraeth Cymru a chyflawnir y prosiect mewn partneriaeth rhwng Age Cymru ac ymddiriedolaeth gyfalwyr Cymru. Nod y sesiwn hwn yw gwella ymwybyddiaeth o rôl gyfalwyr hŷn di-dal a... Nod y sesiwn hwn yw gwella ymwybyddiaeth o rôl gyfalwyr hŷn di-dal a chynyddu profiadau cadarnhaol teuluoedd a phobl hŷn wrth i gleifion adael yr ysbyty. Mae nodau hŷn yn bwysig oherwydd bod nifer o bobl yn dod o ofalwyr di-dal am y tro cyntaf wedi berthynas neu ffrind adael yr ysbyty, neu bydd ganddyn nhw gyfrifoldebau gofal ychwanegol, neu lai o gyfrifoldebau os yw'r claf yn symud i fyw mewn cartref gofal. Mae gwaith Age Cymru ac ymddiriedolaeth Gofalwyr Cymru yn dangos bod y galw parhaus ar y gwasanaethau iechyd y gofal ers pandemig Covid-19 yn golygu bod gyfalwyr di-dal yn wynebu heriau a mwy o bwysau nag erioed wrth ddarparu gofal i'w teulu a'i ffrindiau. Ar ôl derbyn hyfforddiant, dylech chi fod yn deall beth yw'r rôl gyfalwyr hŷn wrth ryddhau cleifion o'r ysbyty a helpu i wella'r broses o ryddhau cleifion o'r ysbyty a lleihau'r tebygolrwydd y byddant yn gorfod mynychu'r ysbyty drachefn. Mae broses o ryddhau cleifion o'r ysbyty yn gyfnod caled i deuluoedd a'r claf, a gall y broses olygu bod problemau o fewn y systemau iechyd a gofal ehangach yn dod i'r amlwg. Wrth yn wneud yn siŵr bod gyfalwyr di-dal yn rhan o broses cynllunio ar gyfer gofal a gadael ysbyty, mae pawb yn fwy tebygol y gael profiad cadarnhaol gan wella iechyd a llesiant y claf yn y pen draw. Wrth roi pwyslais ar ganghenion gyfalwyr di-dal sydd wedi bod yn gofalu am y claf am gyfnod hir, yn aml heb unrhyw help, mae'r gyfalwyr di-dal yn medru parhau i ddarparu gofal heb aberthu ei iechyd a'i lesiant. Mae cynllunio cyfannol yn golygu bydd y claf yn llai tebygol o orfod mynd yn ôl i'r ysbyty. Mae hi'n bwysig nodi bod angen llunio cynllun ar gyfer ryddhau'r claf o'r ysbyty ar gychwyn ei cyfnod yn ysbyty, ac mae'r sesiwn hwn yn ganolbwyntio ar beth sydd angen gwneud mwyn sicrhau ei bod yn gadael yr ysbyty yn ddiogel ac yn amserol. Mae adnabod pwy sy'n ofalwyr di-dal yn gynnar yn hynod o fuddiol. Mae gyfalwyr di-dal yn llawn gwybodaeth hanfodol am y claf, a ni ddewch o hyd i'r wybodaeth hynny mewn nodiadau meddygol. Mae gan ofalwyr di-dal lawer o wybodaeth am y claf a allai fod yn ddefnyddiol tra i bod yn derbyn gofal yn yr ysbyty, ac wrth baratoi i'r ryddhau'r ysbyty hefyd. Gall ofalwyr helpu osgoi datgyflyru, darparu gwybodaeth am drefn ddiddiol y claf, ei ddiddordebau, ei bywyd gatref, pethau sy'n hanfodol mwyn cefnogi gofal cyfredol y claf. Gan ddibynnu ar ei hamgylchiadau, enghraifft ymrwmiadau yn ymwneud â'i gwaith a'i teulu, bydd rai gyfalwyr eisiau parhau i ddarparu gofal tra bod y claf yn ysbyty. Enghraifft, mae deall arferion gyfalwyr di-dal wrth iddynt helpu pobl sy'n byw gyda dementia i gymryd eu moddion, ei deall eu harferion bwyta, yn medru helpu leihau datgyflyru tra bod y claf yr ysbyty a lleihau ei cyfnod yr ysbyty. Mae sicrhau bod gyfalwyr di-dal yn rhan o brosesau yn helpu i leihau'r galw ar y gwasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol. Mae gwybod pa fath o ofal gall gyfalwyr di-dal ei ddarparu yn helpu leihau gor-presgripsiynnu os fydd y gwaith cynllunio yn ystyried cefnogaeth ehangach y teulu a ffrindiau. Os fydd gyfalwyr di-dal yn rhan o broses yn ddigon cynnar, byddant yn medru cynllunio pa gefnogaeth fyddan nhw a rwydwaith gymunedol y claf yn medru roi. Wrth gynllunio gyfannol, mae tebygolrwydd bydd y claf yn gorfod dychwelyd i'r ysbyty yn lleihau. Mae deall anghenion gyfalwyr hŷn yn rhan o broses. Mae gyfalwyr hŷn
yn cysylltu gyda ni oherwydd dydyn nhw ddim yn gwybod ble i droi am gyngor a gwybodaeth am bethau fel newid meddyginiaethau a phwy i droi ato mwyn trafod gofal iechyd neu cymdeithasol ac maen nhw'n poeni am wneud y peth angywir. Os oes modd adnabod gyfalwyr di-dal a sicrhau ei bod yn rhan o broses, byddan nhw'n medru gofalu am ei hun yn well a felly byddant yn darparu gwell safon o ofal di-dal am gyfnod hirach. Wrth ddod â'r pethau hun yn ôl at ei gilydd, mae gwneud yn siŵr bod gyfalwyr hŷn di-dal yn rhan o broses yn gwella eu hansawdd bywyd nhw a'r claf. Helo pawb, Sam Young ydw i, swyddog polisi ac ymgyrchoedd yn Age Cymru. Mae'r sesiwn hyfforddi hwn yn ganolbwyntio ar sut i wneud yn siŵr bod gyfalwyr hŷn yn rhan o broses o ryddhau cleifion o'r ysbyty. Ariannir y gwaith fel rhan o prosiect y gyfalwyr hŷn 2024 i 2025 gan Llywodraeth Cymru a chyflawnir y prosiect mewn partneriaeth rhwng Age Cymru ac ymddiriedolaeth gyfalwyr Cymru. Nod y sesiwn hwn yw gwella ymwybyddiaeth o rôl gyfalwyr hŷn di-dal ac chynyddu profiadau cadarnhaol teuluoedd a phobl hŷn wrth i gleifion adael yr ysbyty. Mae'r nodau hyn yn bwysig oherwydd bod nifer o bobl yn dod o ofalwyr di-dal am y tro cyntaf wedi berthynas neu ffrindadau yr ysbyty neu bydd ganddyn nhw gyfrifoldebau gofal ychwanegol neu lai o gyfrifoldebau os yw'r claf yn symud i fyw mewn gartref gofal. Mae gwaith Age Cymru ac ymddiriedolaeth Cymru, gyfalwyr Cymru yn dangos bod y galw parhaus ar gwasanaethau iechyd a gofal ers pandemig Covid-19 yn golygu bod gyfalwyr di-dal yn wynebu heriau a mwy o bwysau nag erioed wrth ddarparu gofal i'w teulu a'i ffrindiau. Ar ôl derbyn y hyfforddiant, dylech chi fod yn deall beth yw rôl gyfalwyr hŷn wrth ryddhau cleifion yr ysbyty, helpu i wella'r broses o ryddhau cleifion yr ysbyty a chleihau tebygolrwydd y byddant yn gorfod mynychu yr ysbyty drachefn. Mae broses o ryddhau cleifion o'r ysbyty yn gyfnod caled i deuluoedd a'r claf, a gall y broses olygu bod problemau o fewn y systemau iechyd a gofal ehangach yn dod i'r amlwg. Wrth wneud yn siŵr bod gyfalwyr di-dal yn rhan o broses cynllunio ar gyfer gofal a gadael ysbyty, mae pawb yn fwy debygol o gael profiad cadarnhaol gan gwella iechyd a llesiant y claf yn y pen draw. Wrth roi pwyslais ar anghenion gyfalwyr di-dal sydd wedi bod yn gofalu am y claf am gyfnod hir, yn aml heb unrhyw help, mae'r cyfalwyr di-dal yn medru parhau i ddarparu gofal heb aberthu eu iechyd a'i llesiant. Mae cynllunio cyfannol yn golygu bydd y claf yn llai tebygol orfod mynd yn ôl i'r ysbyty. Mae hyn bwysig nodi bod angen llunio cynllun ar gyfer ryddhau'r claf o'r ysbyty a gychwyn ei cyfnod yr ysbyty, ac mae'r sesiwn hwn yn ganolbwyntio ar beth sydd angen gwneud mwyn sicrhau ei bod y gadael yr ysbyty yn ddiogel ac yn amserol. Mae adnabod pwy sy'n ofalwyr di-dal yn gynnar yn hynod o fuddiol. Mae gyfalwyr di-dal yn llawn gwybodaeth hanfodol am y claf, a ni ddewch o hyd i'r wybodaeth hynny mewn nodiadau meddygol. Mae gan ofalwyr di-dal lawer o wybodaeth am y claf a allai fod yn ddefnyddiol trwy bod yn derbyn gofal yn yr ysbyty ac wrth baratoi y ryddhau o'r ysbyty hefyd. Gall ofalwyr helpu i osgoi datgyflyru, darparu gwybodaeth am drefn ddyddiol y claf, ei ddiddordebau, ei bywyd gartref, pethau sy'n hanfodol mwyn cefnogi gofal cyfredol y claf. Gan ddibynnu ar ei hamgylchiadau, enghraifft ymrwymiadau yn ymwneud â'i gwaith a'i teulu, bydd rai gyfalwyr eisiau parhau i ddarparu gofal tra bod y claf yn ysbyty. Enghraifft, mae deall arferion gyfalwyr di-dal wrth iddynt helpu pobl sy'n byw gyda dementia i gymryd eu moddion, a deall eu haferion bwyta, yn medru helpu i leihau datgyflyru tra bod y claf yn ysbyty a chleihau eu cyfnod yn yr ysbyty. Mae sicrhau bod gyfalwyr di-dal yn rhan o brosesau helpu i leihau'r galw ar y gwasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol. Mae gwybod pa fath o ofal
gall gofalwyr di-dal i ddarparu yn helpu leihau gor-presgripsiynnu, os fydd y gwaith cynllunio yn ystyried cefnogaeth ehangach y teulu a ffrindiau. Os fydd gofalwyr di-dal yn rhan o broses yn digon cynnar, byddant yn medru cynllunio pa gefnogaeth fyddan nhw a rwydwaith gymunedol y claf yn medru roi. Wrth cynllunio o gyfannol, mae tebygolrwydd bydd y claf yn gorfod dychwelyd i'r ysbyty yn lleihau. Mae deall anghenion gofalwyr hŷn yn rhan o broses. Mae gofalwyr hŷn yn cysylltu gyda ni oherwydd dydyn nhw ddim yn gwybod ble i droi am gyngor a gwybodaeth am bethau fel newid meddyginiaethau a phwy i droi ato mwyn trafod gofal iechyd neu cymdeithasol, ac maen nhw'n poeni am wneud y beth anghywir. Os oes modd adnabod gofalwyr di-dal a sicrhau ei bod yn rhan o broses, byddwn nhw'n medru gofalu am ei hun yn well ac felly byddant yn darparu gwech safon o ofal di-dal am gyfnod hirach. Wrth ddod â pethau hŷn ochr at ei gilydd, mae gwneud yn siŵr bod gofalwyr hŷn di-dal yn rhan o broses yn gwella eu hansawdd bywyd nhw a'r claf. Reit, hawliau ac anghenion gofalwyr hŷn. Mae sleid hwn yn cynnwys manylion am ddeddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant Cymru 2014. Os nad yw pobl hŷn yn gweld eu hun fel gofalwyr, nid allant gesio'r help gyfreithiol sydd ganddynt hawl iddo, na'r help sy'n ei galluogi i barhau i ofalu gan gadw yn iach a gofalu ham ei hun. Achosodd y ddeddf grin dipyn o newid yn Cymru gan roi un hawliau gyfreithiol i asesiad a chefnogaeth i ofalwyr a yr unigolyn sy'n derbyn gofal. Mae'r ddeddf yn argymell dull sy'n ganolbwyntio ar yr unigolyn ac mae angen i awdurdodau lleol asesu anghenion y gofalwr a'i unigolyn sy'n derbyn gofal a darparu cefnogaeth i ofalwyr sy'n seiliedig ar eu hanghenion a'i llysiant eu hun ar wahân i'r unigolyn maen nhw'n gofalu amdano. O ran rhyddhau unigolion yr ysbyty, mae hyn yn golygu bod yn rhaid yn ofalwyr di-dal fod yn rhan o benderfyniadau sy'n effeithio ar ei rôl fel gofalwr. Gofalwyr hŷn yw'r grŵp sy'n darparu rhan fwyaf o ofal di-dal ledled y Deyrnas Unedig yn Cymru. Heb y gofal di-dal maen nhw'n ei darparu, mi fyddai ein system iechyd a gofal cymdeithasol yn methu ymdopi. Mae'r fideo hwn yn sôn am sawl elfen o rôl gofalwyr di-dal a ei fwyd yn ganolbwyntio ar feddyggfeydd. Gall un cwestiwn gan weithiwr proffesiynol gofal iechyd newid bywyd gofalwr di-dal. Y cwestiwn yw, ydych chi'n edrych ar ôl rhywun? Mae'n syml dydy, mor syml mae bron yn hawdd ei anghofio. Efallai, mae dim ond ychydig eiliadau o'ch diwrnod gwaith y bydd yn ei gymryd, ond gall helpu gofalwr di-dal i gael mynediad at gymorth newid ei fywyd gwell pob dydd. Mae dros 370,000 o ofalwyr di-dal yng Nghymru, ac maent yn rhan hanfodol o'n system iechyd a gofal cymdeithasol, gan arbed 8.1 biliwn o bunnoedd i economi Cymru pob blwyddyn. Mae'n bwysig ei bod yn gallu cael y gefnogaeth sydd ei hangen arnynt i ddarparu gofal da ac edrych ar ôl ei iechyd a lles ei hunain. Gofalwr di-dal yw rhywun sy'n edrych ar ôl neu sy'n rhoi cymorth neu gefnogaeth i aelodau'r teulu neu ffrindiau gydag iechyd corfforol neu feddwl gwael, anableddau neu broblemau'n ymwneud â heneiddio. Mae gofalwyr yn rhoi cymorth emosiynol, corfforol neu ymarferol, a phob un o'r rhain yn aml, i rywun na byddai'n gallu ymdopi hebddyn nhw. O ddydd i ddydd, mae'n bosib y bydd gofalwr di-dal yn gwneud pethau fel rheoli meddyginiaethau, darparu gofal personol ac agos, reoli ymddygiad heriol ac anghenion cymhleth, coginio prydau bwyd a darparu cymorth emosiynol. Mae llawer o ofalwyr hŷn yn rhoi cymorth pob dydd trwy'r dydd. Weithiau, gallen ddioddef yn gorfforol eu hunain, gan deimlo dan straen ac wedi ei llorio ac yn esgeuluso ceisio triniaeth ar gyfer eu hanghenion iechyd eu hunain.
Mae'n bosib y bydd gofalwyr hŷn yn gofalu am ei gilydd ac aelod arall o'r teulu hefyd. Mae'n bwysig cydnabod na bydd gofalwr hŷn yn adnabod ei hun yn ofalwr pob tro. Efallai y bydd gofalwr hŷn yn dod i'ch meddygfa gyda phriod sydd â dementia neu ei blentyn sy'n oedolyn gydag anghenion cymhleth neu'r ddau. Efallai na byddent yn gofyn am y cymorth sydd ei angen, gan nad ydynt yn sylweddoli bod ganddynt hawl i gael asesiad am gymorth, nac ychwaith bod gwasanaethau ar gael i'w helpu. Gallwch wneud gwahaniaeth mawr drwy ofyn ydych chi'n edrych ar ôl rhywun, a gwybod at ble i gyfeirio gofalwyr hŷn at fwy o wybodaeth am ei hawliau a'r cymorth sydd ar gael. Dan ddeddf Gwasanaethau Cymdeithasol a Llesiant Cymru 2014, mae gan ofalwyr hawl i dderbyn gwybodaeth, cyngor a chymorth gan eu hawdurdod lleol am wasanaethau cymorth megis help ymarferol gartref, grwpiau cymorth neu gwnsela i helpu i ddelio gyda straen. Gall sefydliadau gwahanol ddarparu rhain, nid awdurdod lleol yn unig. Cael asesiad o anghenion gofalwyr os nad oes modd bodloni eu hanghenion gyda gwybodaeth a chyngor, ac i sicrhau bod pob un o'i hanghenion cymwys yn cael ei bodloni, yn yr un modd â'r person maent yn gofalu amdano. Mae'r gyrchoedd Cymru sy'n ymwneud â chyfnodau o aros wrth i unigolion geisio mynychu gofal cymdeithasol yn pwysleisio heriau sy'n wynebu gofalwyr di-dal wrth iddyn nhw geisio sicrhau help yn ddigon cynnar. Bod hawliau gofalwyr di-dal yn glir yn y fideo, mae'n bwysig deall bod galw cyfredol yn galw rhag amcanol yn golygu gall fod oed i wrthdod ddod o hyd i help ar gyfer rhywun sy'n gadael ysbyty. Felly, mae'n cynllunio cynnar yn allweddol. Os gallwn ni adnabod gofalwyr yn gynharach a'i cyfeirio a darparu'r help sydd ei angen arnynt, mae eu iechyd a'u llesiant yn gwella, gan leihau galw ar wasanaethau iechyd a gofal yn y dyfodol. Gall cymryd Gofalwyr hŷn mewn cyd-destun. Felly, mae'r hyfforddiant hŷn yn canolbwyntio ar ofalwyr hŷn. Diffiniad Llywodraeth Cymru o bobl hŷn yw pobl dros 50 oed. Mae'n bwysig cydnabod bod y categori hwn yn cynnwys sawl cenhedlaeth o bobl hŷn ac amrywiaeth eang o brofiadau a chyflyrau iechyd. Mae ystadegau a ddefnyddir yn y sleid hwn yn dod o ymddiriedolaeth Gofalwyr Cymru a swyddfa Comisiynydd o Pobl Hŷn Cymru. O ran eu iechyd, mae pobl hŷn yn fwy debygol o fyw gyda o leiaf un cyflwr iechyd, yn fwy debygol o fyw gyda dementia ac yn fwy debygol o fyw gyda chochled swynhwyraidd. Mae gwaith ymchwil yn dangos bod darparu gofal di-dal yn cael effaith niweidiol ar iechyd corfforol a meddyliol unigolion. Mae gofalwyr hŷn yn fwy debygol o ddarparu gofal yn fwy nag un genhedlaeth. Enghraifft, mae'n gofalu am partner, riant, brawd neu chwaer, yn ogystal â gofalu am wyron a wyresau. Mae gofalwyr hŷn yn fwy debygol o ofalu am ei gilydd, yn enwedig oherwydd cyflyrau fel colli gofyn a lliw. Felly, mae'n deall cyflwr iechyd a gofalwyr di-dal yn hynod o bwysig. Mae gofalwyr hŷn yn fwy debygol o gael eu hallgau yn ddigidol. Felly mae'n bwysig bod adnoddau a all-lain ar gael iddyn nhw, yn gymwys gwybodaeth, cyngor a rhifau ffôn. Mae nifer o bobl hŷn lesbiaidd, hoyw, deurywiol, traws, cwiar, plus wedi byw drwy gyfnodau pan oedd eu hunaniaeth yn anghyffreithlon neu cael ei gwestiynu. Efallai bod y profiadau cynnar gyda gwasanaethau gofal yn brofiadau negyddol. Felly mae'n debygol bydd hŷn yn ei rwystro rhag ofyn am help. Dangosodd ei harolwg blynyddol bod iaith yn her i nifer o bobl o gefndiroedd di-Asiaidd a diwylliannau eraill sy'n effeithio ar ei gallu i chwilio am help addas. I rai diwylliannau, nid o cyflyrau fel dementia yn cael ei adnabod yn aml. Mae gan rai budd-daliadau dyfyrnau oedran ac mae chefnogaeth ariannol o gyrfa pensiynwyr yn amrywio. Mae'n bosib bydd angen i nifer dalu am ofal cymdeithasol, felly mae'n bwysig
bod gan y falwyr hŷn fynediad at cyngor gwybodaeth a chefnogaeth am wneud y mwyaf o ei harian. Right, felly, gennym ni. Gyfalwyr hŷn mewn cyd-destun, felly, quiz. Ceisiwch ateb y 3 cwestiwn hwn. Mae'r atebion ar y slaid nesaf. So, cwestiwn 1. Pa wlad sydd ar gyfran fwyaf o ofalwyr di-dal, Lloegr neu Gymru? Cwestiwn 2. Pa ganran o ofal a chefnogaeth yn y gartref sy'n cael ei ddarparu gan ofalwyr di-dal? 38%, 65% neu 96%? A cwestiwn 3. Pa gyfran o ofalwyr yng Nghymru sy'n hŷn na 55 oed? 18%, 55% neu 75%? Felly, atebion? Mae gan Gymru o'r gyfran fwyaf o ofalwyr di-dal. Casglwyd y deita ar gyfer y gyfrifiad diwetha yn ystod y cyfnodau clo, felly mae'n cymryd dipyn o hirach na'r arfer i greu llun manwl o ofal ledled gwledydd y Deyrnas Unedig. Yng Nghymru, mae yna'r nifer cynyddol o ofalwyr di-dal mewn ardaloedd gwledig, ble mae hi'n anodd cael help ychwanegol, a hefyd mewn cymunedau o amddifadedd economaidd. Cwestiwn 2. Mae gofal Cymdeithasol Cymru yn amcangyfrif mai 96% yw'r canran. Heb ofalwyr di-dal, mi fyddai'n systemau cefnogaeth gofal yn methu. Wedyn cwestiwn 3. 55%, sef tua 275,000 o ofalwyr hŷn. Gyfalwyr hŷn o gyfran fwyaf, ond yn aml mae pobl yn dod o ofalwyr di-dal yn gynharach. Mae yna wahaniaethau rhwng dynion a menywod o ran cyfryngau gyfalwyr di-dal. Mae'n y menywod sy'n oedran gweithio yn fwy tebygol o fod yn ofalwyr di-dal na dynion sy'n oedran gweithio. Mae arolygon blynyddol Age Cymru yn dangos bod nifer cynyddol y dynion yn darparu gofal wrth iddyn nhw fynd yn hŷn. Mae bron 42,000 o ofalwyr di-dal yn darparu 50 awr o ofal di-dal bob wythnos. Dangosodd arolwg Age Cymru 2024 bod cynnydd enfawr yn nifer o gofalwyr hŷn sy'n teimlo bod gofalu yn her dros y blynyddoedd diwethaf. Mae arolwg beswyn bwysig i chi, arolwg blynyddol Age Cymru, yn cynrychioli mwy na 400 o ofalwyr ymhlith mwy na 1,330 o ymatebion ar bapur ac ar-lein. Felly dim ond cipolwg ydyw yn hytrach na ymateb ystadegol dibynadwy. Cawsom hefyd mwy o ymatebion wrth fenywod na dynion. Mae natur ein gwaith yn golygu ein bod ni'n tueddu i glywed pan fydd bethau wedi mynd o chwith yn hytrach na straeon cadarnhaol, ac rydyn ni'n ystyried hynny wrth i ni weithio. Mae amrywiaeth o heriau yn dangos pa gefnogaeth sy'n angen ar bobl hŷn mwyn ymdopi. Felly, wrth drefnu ryddhau unigolyn o'r ysbyty, mae angen ystyried y ffactorau hŷn. Yn ôl yr ddeddf, mae 32% yn byw gyda anabledd. Felly, mae'n bwysig eich bod chi'n ystyried a fydd y partner, priod, aelod o teulu neu ffrind yn medru darparu cefnogaeth pan fydd y claf yn cael ei ryddhau o'r ysbyty. Mae'n hynod o bwysig bod cynlluniau ar gyfer ryddhau unigolyn yr ysbyty ar waith cyn gyntaf a phosib mwyn iddyn nhw fedru gwneud trefniadau a sicrhau eu bod nhw ar gael i fynychu cyfarfodydd a thrafodaethau i drafod y cynlluniau. Wedyn, nid yw 5% yn medru gweithio oherwydd cyfrifoldebau gofalu. Mae'r hygyrchedd sydd ei angen mwyn ateb anghenion a darparu gofal yn golygu nad yw'r gwaith yn dal yn bosib. Mae nifer o ofalwyr di-dal yn dal i weithio, felly mae angen ystyriaeth a cyfathrebu da mwyn ei galluogi i fod yn rhan o broses o ryddhau unigolyn ysbyty. Mae 37% yn ei gweld hi'n anodd neu anodd iawn gwneud apwyntiadau gofal iechyd.
Er enghraifft, mae nifer o bobl hŷn yn methu dilyn cyngor meddygol wedi iddyn nhw gael eu rhyddhau o'r ysbyty. Os oes gan y claf feddyginiaeth newydd, mae'n debygol i y bydd hi'n cymryd dipyn o amser i gael apwyntiad gyda meddyg teulu a adolygu feddyginiaeth. Mae sicrhau bod pecyn cymorth unigolyn sy'n gadael ysbyty yn cymwys rifhau ffôn defnyddiol i helpu'r claf yn gwella. Dywedodd 54% bod cyfalu yn her, cynnydd enfawr ers y llynedd. Falle bod hi'n yn golygu nad yw gyfalwyr hi'n di-dal yn medru darparu cymaint o help bellach, neu dydyn nhw ddim yn meddwl gallant barhau o ofalu yn y gartref. Mae'n hanfodol bod gan bobl gyfleoedd i sgwrsio agored am eu disgwyliadau wedi glaf gael eu rhyddhau o'r ysbyty. Mae'n help mawr i wybod am ba mor hir bydd y claf yn gwella a pha fath o help sydd ar gael. Mae gyfalwyr hŷn yn fwy tebygol o ddweud bod angen gwneud gwaith trwsio yn y gartrefi, bod trafnidiaeth yn her, eu bod nhw'n gweld eisiau ffrindiaeth teuluoedd, a bod eu iechyd meddwl neu emosiynol yn her hefyd. Dyma'r pethau arall sy'n effeithio ar fywydau gyfalwyr hŷn di-dal. Mae'n bwysig gwybod bod gartref yn claf yn ddiogel cyn iddyn nhw adael ysbyty. Mae gan awdurdodau lleol gynlluniau ar gyfer addasiadau yn y tŷ, ond gall bethau fynd o'r chwith wedi'r claf adael ysbyty os yw y cartref yn beryglus neu methu cadw gyres. Os oedd angen cefnogaeth gofal preswyl ar y claf ar ôl gadael ysbyty, mae'n cymryd dipyn o amser i drefnu lle sy'n gyfleus i'r gyfalwr di-dal. Yn yr arolwg, roedd 1 ym mhob 5 person wedi gofyn i ofal cymdeithasol am help, gan awgrymu efallai nad yw nifer o ofalwyr di-dal yn gwybod am ffynonellau o'r wybodaeth cyngor a chefnogaeth sydd ar gael drwy'r cynghorau lleol trwy'r ddeddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant. Dywedodd nifer o bobl hŷn wnaeth ymateb i'r arolwg eu bod nhw'n ymddeol yn hwyrach oherwydd costau byw, a'i bod hefyd yn gofalu am aelod o'r teulu. Dyfyniadau gan unigolion wnaeth ymateb arolwg beth sy'n bwysig i chi. Dyma'r ddyfyniadau gan ofalwyr sy'n sôn am eu profiadau yn eu geriau eu hun. Neu darllen nhw hefyd, felly yr un cyntaf. Cyclais aelodau hun o'r teulu a bu'n rhaid i mi ofalu am aelod o'r teulu oherwydd bydd ganddynt problemau iechyd a doedd dim gofal addas ar gael, methu gweithio. Roedd hi'n anodd trefnu apwyntiadau gyda'r meddyg teulu, profion gwaed, dim deintydd y GG, dim arian, banciau lleol yn cae, dim twll yn y wal leol, gwasanaethau bws annibyniadwy, dim digon o llwybrau bws i fynd i'r drefi eraill o bentref bach wledig, methu ffwrdd o band eang yn y tŷ, bwyd yn rhy ddrud, trydan yn ddrud hefyd. I'r ail. Fel gofalwr ar gyfer 2 rian sy'n byw gyda dementia, mae effaith o fi iechyd meddwl wedi bod yn ofnadwy. Diffyg cefnogaeth gan yr awdurdod lleol tan fy mod yn wynebu argyfwng. Rydw i'n gorfod brwydro drwy amser, wedi gorfod rhoi gorau i weithio mwyn gofalu am fy iechyd meddwl a gofalu am fy rieni. Peryglu fy sefydlogrwydd ariannol ar gyfer y dyfodol. Trydedd. Chollais fy swydd oherwydd bod gofalu yn flaenoriaeth, ac bod dad wedi symud i fyw mewn cartref gofal, mae angen fy mod i ar gael pan mae'n mynd i'r ysbyty. Dydw i ddim yn medru gweithio, a dydw i ddim yn medru hawlio cymorth ariannol oherwydd nad ydw i ar gael i weithio. Rydyn 64 ac rydyn poeni am y dyfodol. Arferion da. Mae slaid hwn ar slaid nesaf yn sôn am y prosesau sydd angen ei sefydlu. Maen nhw'n seiliedig a brosesau gyfalwyr Cymru ac ymddiriedolaeth gyfalwyr Cymru. Ni fydd gan bob aelod y staff y gyfrifoldebau hun. Felly, 1 y cyntaf. Wedi i chi adnabod gyfalwr di-dal, dylech chi nodi gwybodaeth priodol ar fodiwl gyfalwr ffeil electronig y claf. Felly,
Mae angen i chi gwneud nodiadau oherwydd mae gofalwyr yn cael eu hanghofio mewn trafodaethau. Os caiff y manylion ei nodi, bydd ddim angen i gofalwr ail adrodd ei stori i sawl gweithiwr iechyd gwahanol. Wrth i ni ymgysylltu gyda phobl hyn ledled Cymru, mae nifer o ofalwyr yn dweud eu bod nhw'n poeni am byddant yn anghofio rhywbeth oherwydd blinder a gorfod ailadrodd. Yr ail pwynt. Mae angen i staff clinigol wneud yn siŵr bod cyfalwyr yn rhan o sgwrsiau beth sy'n bwysig i fi pan mae'r claf yn cyrraedd yn ysbyty ac yn barhaus. Mae'n hynod o bwysig bod y gofalwr yn rhan o trafodaethau. Fel y nodwyd yn gynharach, mae'n hawl gan y falwyr i fod yn rhan o benderfyniadau sy'n effeithio arnyn nhw yn ôl yr deddf Gwasanaethau Cymdeithasol a Llesiant Cymru 2014. Trydydd pwynt. Dylai llais y gofalwyr fod yn rhan o gyfarfodydd y tîm aml disgyblaethol wrth ryddhau'r claf. Unau'n uniongyrchol neu drwy gynrychiolaeth gan wasanaeth cefnogi gofalwyr. Efallai na fydd hi'n bosib i'r falwyr di-dal fynychu pob cyfarfod, ond mae'n angen bod eu lleisiau yn cael eu clywed. Mae hi'n ynglyn â'r pwynt blaenorol am sicrhau bod y sgwrsiau hun yn rhan o broses o ryddhau y claf o'r ysbyty a chynllunio gofal. Bach mwy o ferion da. Dylai staff clinigol fod yn gyfarwydd ar broses gyferio gofalwyr ac gwasanaethau cefnogaeth i ofalwyr ar y safle. Mae trefniadau ar gyfer hun yn amrywiol o le i le, ond mae'n broses angenreidiol oherwydd ei fod yn galluogi cyfalwyr hyn di-dal i chwilio am help. Hefyd, mae angen rannu cynllun ar gyfer ryddhau unigolyn o'r ysbyty gyda cyfalwr di-dal. Rydyn ni'n gwybod bod cynlluniau yn newid, ond mae'n bwysig cynnwys popeth sy'n angen ar y gyfalwr. Pethau fel trefniadau teithio, amserau gwybodaeth am bryd, fydd gweithwyr o gwasanaeth gofal ailalluogi yn ymweld, manylion cyswllt wahanol bobl ac yn y blaen, oherwydd bydd rhaid i ofalwyr gadw trefn ar eu hamser a'i cyfrifoldebau. Felly, sefydliadau cenedlaethol, does dim disgwyl bod staff mewn ysbytau yn gwybod popeth, ond mae'n bwysig gwybod lle i gyferio unigolion a phryd mae angen cyferio. Mae gan wasanaethau sy'n cefnogi gofalwyr lawer o wybodaeth a chymorth ar gyfer gofalwyr. Mae sefydliadau cenedlaethol ar y slaid hwn yn gweithio mewn gwahanol rhannau o Gymru. Mae'r pecyn hyfforddiant hwn yn gynnwys taflenni sy'n llawn gwybodaeth am wasanaethau cenedlaethol ar ranbarthol. Adnabod a chyfathrebu gyda gofalwyr hyn. Felly, rydyn ni'n mynd i edrych ar ddwy esiampl o falwyr di-dal mewn gwahanol amgylchiadau. Ystyriech y cwestiynau hwn. Pa rôl gall ofalwyr di-dal chwarae tra bod yr unigolyn sy'n derbyn gofal yn ysbyty? A pha rôl gall ofalwyr di-dal chwarae wrth wneud trefniadau i ryddhau claf o'r ysbyty? A wedyn, y trydydd cwestiwn i chi ystyried yw beth allwch chi wneud fel rhan o'ch chi rôl i wella canlyniadau cadarnhaol yn eich gwaith. Felly, yr esiampl cyntaf ydy Dafydd. Felly mae tad Dafydd Geraint yn 80 oed ac mae'n byw ar ei ben ei hun mewn fflat ail lawr. Mae ganddo problemau symudedd a chyflyrau iechyd difrifol eraill. Mae Dafydd yn gweithio llawn amser, ond mae'n helpu ei dad o gwmpas y tŷ ac yn ei gefnogi i fynd allan. Mae Geraint yn ysbyty ar ôl llawndriniaeth i osod clun newydd. Felly, cwestiwn cyntaf, pa rôl gall ofalwyr di-dal chwarae tra bod yr unigolyn sy'n derbyn gofal yn ysbyty? Wel, mae Dafydd yn gweithio llawn amser yn ystod y dydd, felly mae hi'n anodd
iddo fod gyda'i dad yn ystod y dydd, ond mae ei dad yn medru cysylltu dros y ffôn neu drwy e-bost ac mae'n ateb pan mae'n cael cyfle. Bydd Dafydd yn gwybod os yw anghenion iechyd ei dad yn cynyddu oherwydd ei fod wedi gofalu amdano am gyfnod mor hir. Wel, cwestiwn, pa rôl gall ofalwyr di-dal chwarae wrth wneud trefniadau i ryddhau claf yr ysbyty? Felly, bydd angen mwy o bodaeth arnoch mwyn deall beth yw anghenion Geraint cyn ei ryddhau'r ysbyty yn ddiogel. Os nad oedd cymlethdodau, mae'n bosib bydd y trefniadau yn eithaf syml. Mae angen bod Dafydd yn gwybod os gall ei dad fwydo ei hun heb help, os oes angen gofal personol arno, a beth yw ei anghenion o ran meddyginiaeth. Gan ddibynnu ar faint a hygerchedd fflat Geraint, efallai na fydd yn bosib iddo ddychwelyd yno yn syth. Efallai bydd modd i Geraint symud i fyw gyda Dafydd wrth iddo wechla, ond bydd angen rannu manylion gyda theulu Dafydd cyn iddynt fedru cytuno. Eto, mae'n bwysig cofio nad oes rhaid i ofalwyr di-dal ddarparu gofal di-dal. Os ydy cyflwr iechyd Geraint yn gwaethygu, efallai na fydd ei fflat yn addas bellach, neu bydd angen gwneud addasiadau cyn iddo fedru gadael yr ysbyty. Bydd cyfraniad Geraint i'r costau hun yn dibynnu ar ei incwm, yn unol â ddeddfwriaeth a tal techach gofal cymdeithasol yng Nghymru. Felly mae mynediad at y wybodaeth hynny yn hanfodol. Os oes angen gofal a thecyn a sefydlu ar y tad ar ôl gadael ysbyty, ac os yw Dafydd yn cytuno, bydd angen iddo drefnu amser i ffwrdd o'r gwaith. Os na, bydd angen digon o amser i gynnal asesiad gofal cymdeithasol a chreu pecyn i Geraint erbyn iddo gael ei ryddhau o'r ysbyty. Mae'n bwysig bod y gwasanaethau cymdeithasol yn ymwybodol o'r cynlluniau a'r pecyn gofal y cychwyn. Rydyn ni'n siarad yn aml a gofalwyr hŷn sy'n sôn am y straen o dderbyn galwad ffôn yn canol diwrnod gwaith yn dweud bod mam neu dad yn cael ryddhau o'r ysbyty heddiw, a dydyn nhw ddim yn cael cyfle i orffen eu gwaith, siopa, cynnar gwres, newid y dillau gwellu a phopeth arall sydd angen trefnu wedi cyfnod yn ysbyty. Rydyn ni hefyd yn siarad ag eraill sydd wedi cymryd cyfnod brys i ffwrdd o'r gwaith mwyn gofalu am riant tra bod y riant arall yn ysbyty. Wedyn, yr esiampl nesaf yn Sian Arian. Mae Sian Arian yn gofalu am ei mam Nerys. Mae Nerys wedi byw ar ei phen ei hun ers i'w gŵr farw 18 mis yn ôl. Mae hi'n byw gyda dementia ac mae hi'n colli ei golwg. Cafodd ei derbyn i'r ysbyty wedi iddo gwympo. Mae Sian yn gweithio rhan amser ac mae Rhian yn gweithio rhan amser. Mae Rhian hefyd yn gofalu am ei mab sy'n byw gydag anabledd dysgu. Felly, cwestiwn cyntaf, pa rôl gall ofalwyr di-dal chwarae tra bod yr unigolyn sy'n derbyn gofal yr ysbyty? Gan ddibynnu ar argaeledd ac amseroedd, gall hyn gynnwys mwy o amseroedd ymweld mwyn lleihau'r pwysau a'r chlaf. Efallai bydd ei hymrwymiadau yn golygu na fydd hyn yn bosib, ond bydd sgwrsiau dros y ffôn gyda staff i trafod trefn feunyddiol Nerys, ei bwyd a'i meddyginiaeth yn helpu. Yr ail cwestiwn, pa rôl gall ofalwyr di-dal chwarae wrth wneud trefniadau i ryddhau claf o'r ysbyty? Wel, gan ddibynnu ar safon cof a golwg Nerys, bydd trafodaethau gyda Sian a Nerys yn hanfodol mwyn deall awn ddiogel i Nerys ddychwelyd adref. Os gall Nerys wneud ei phenderfyniadau ei hun ac mae hi eisiau mynd adref, mae'n bosib deall faint o help bydd angen i Sian a Rhian ddarparu, a pha help ychwanegol bydd angen ar Nerys mwyn iddi fedru dychwelyd adref. Maen nhw eisoes wedi ddarparu llawer o help i Nerys, a byddan nhw'n gwybod pa ffrindiau a pha roedweithiau yn y gymuned all darparu help yn y gartref ac os oes angen help ffurfio. Bydd hyn yn cymwys pethau fel
Prydau bwyd gatref, glanhau, cynorthwion ac addasiadau, anghenion meddygol, gofal cadref neu gynorthwydd personol drwy dalliadau uniongyrchol, gofal dementia neu gofal golwg. Os na fydd nerys yn ddiogel yn y chatref, neu mae angen cyfnod hirach ar ei wella cyn iddi fedru mynd adref, bydd trefniadau yn cael eu gwneud ar gyfer gofal preswyl tymor byr neu dymor hir. Yn ôl y ddeddf Gwasanaethau Cymdeithasol a Llesiant Cymru 2014, mae ffïoedd y claf yn dibynnu ar sawl peth. Ydy'r gofal yn cael ei ddarparu yn y gatref? Ydy'r gofal yn ofal tymor byr? Ydy'r gofal yn ofal tymor hir? Yn aml, mae angen cefnogaeth i ddeall yn trefniadau talu cymhleth. Felly, mae'n dylennu i sefydliadau sy'n medru helpu yn ddefnyddiol ar y cam hwn. Felly, dyma diwedd y sesiwn hwn. Defnyddiwch cwestiwn olaf. Beth allwch chi yn wneud fel rhan o'ch rôl i wella canlyniadau cadarnhaol yn eich gwaith, eich helpu chi yn eich gwaith? Os hoffech chi wneud sylwadau neu ofyn unrhyw cwestiynau, awnewch chi e-bostio carers@agecymru.org.uk. Rydyn ni'n gwerthfawrogi unrhyw adborth fydd yn ein helpu i wella ein gwaith yn y dyfodol. Diolch yn fawr iawn am gymryd rhan heddiw.